shared with you a directory for iron. Say go to sorry, not there, but yeah. So go to FE, and in FE first of all I have relaxed the structure as I told you in my earlier lectures, and if I try to look at this dat energy dot dat file, so here minima will be at minima will be here 2.77. so I have taken this file because if we edit it energy dot dat, I go to control H, FE dot, I deleted rest of the things, and I saved it. Then XM Grace energy dot dat, and we will get the minima. We will get the minima. And then I go to the final directory. I have taken this file and try to run more calculations. Say VIFE.FDF. I just opened it. So these are the lattice vectors for this, because it is a BCC lattice. It's a BCC structure. So these are the lattice vectors for the BCC, and these are the high symmetry points for BCC. And say for doing spin polarized calculations, for doing calculation for the magnetic system, spin polarization must be true. One thing, it's a very important thing. And after that, if DMINIT spin flag is false, then it will do calculation for ferromagnetic, and if it is true, then it is for the anti-ferromagnetic. But for anti-ferromagnetic, you have to repeat the unit cell and then put because for single atom it is of no use, right? Then you have to repeat it. So these are the two flags. So you can even for confirming your system whether it is ferromagnetic or anti-ferromagnetic, what you have to do, you have to find out the lattice constant first of all for the ferromagnetic, means keeping this flag false, and then keeping this flag true for the anti-ferromagnetic. For both ferromagnetic and anti-ferromagnetic, you will get the different lattice constant, but at the third decimal place, not at the second decimal place. And there is a slight difference of energies for the ferromagnetic and anti-ferromagnetic, then you can ensure. This is for a simple structure I am just telling you. And when I run this calculation, and you have to run this calculation for 0 step because you have already find out the minima in the earlier.
Once your structure is optimized, everything is optimized, then you have to run the calculation for the zero series step. Need not to run it for the 1000. It's a very important for when you are doing calculations for the basically phonemes. Right, and then let me look at the its dat files, and okay, star.agr file is also no such file. Okay, so I have run the calculations for, and then I have also used a FMP DOS utility. It is in CA star. Okay, so it is in the utils and the contrib apostnico, then there is FMP DOS. So copy that from there and put it in the USR local pin. Okay, and I will use that FMP DOS. Say let us FMP DOS. So it will read this file. It will read this file. I just copied it, and then because now it is asking for its input file. So this is the input file, right? Then output file name. Suppose I am interested to find out this for the 3D orbital. Suppose I am interested to find out the density of states for the 3D orbital. So let us call that as the 3D.dat. I just name the file. Okay? 3D.dat, and then enter. Now he is asking extract data for atom index. So for what you are looking for? Either you are looking for all the species involved, then you have to simply enter 0. There is only one species, that is Fe, so either you will enter Fe or 0. But suppose you are doing calculation for sodium chloride. So there are two different atomic species, one is the sodium and another is the chlorine. So if you are interested to find out the density of states contribution corresponding to sodium and its different orbitals, then what will you do? You will simply write down the Na. For chlorine it is Cl. But if you are interested to find out the density of states for whole of the constituents, then simply enter 0. So here I am interested to find out for iron, and it's only one constituent, so 0 is also good enough, or Fe is also good enough. So it is a 0. Now I am interested to find out it for the 3D. So if for all n, then it is 0, but otherwise it will, because I am interested to find out it for this, so I will write down 3, because 3 represents n is equal to 3. L, orbital quantum number for d orbital is 2. If you consider all, then it will be 0, otherwise you have to mention its value. So for d orbital, for s its value will be 0, otherwise for all it is -1, it was mentioned, and then for p it is 1 and d it is 2, so write down the 2, and then m is 9 for all. But if you are interested for px, p by or pz, accordingly you can assign values 0, 1, 2, 3 and so on. For d it is not 0, 1, 2, 3, but -1, 0, 1 for p orbital, px, py and the pz. Similarly for d, it has the 5 orbitals. So for that you have to assign values -2, -1, 0, 1 and 2. But if you are interested to find it out for all, then you simply put it as means 9. Means 9 for all. Nine for all. So it's 9 for all. Oh, sorry. Yeah, 9 for all. Oh, it is because of this. Let me redo it again. It is 3D.dat. I want to override because already is there. So it is 0,
it is 3, it is 2, and 9 for all. That's it. So it is vi 3d dot dat. So this is the information we have extracted for spin 1 and spin 2. So I have done it for all the orbitals. If I try to look at it, ls star dot dat. So I have already, for 3d is also there, for 4s is also, say it is DOS 3d dot dat, DOS 4s dot dat, and the total DOS dot dat. And band structure is also extracted here, and band also contain information for spin 1 and spin 2. Let me do little bit for again this band structure, because let me check whether I have shifted the Fermi energy or not. So ls star dot bands is also there. Yeah, vi bands. Fermi energy is I think let me write it down. It is Fermi energy is 8.715 along with its negative sign by 19, right? Yeah. Hold it. So let me shift the Fermi energy. So what I am doing for shifting the Fermi energy, let me do GNU bands dash f for shifting the Fermi energy. It's name of the bands file. So it is bands dot dat. I have shifted the Fermi energy, right? So I want to plot this. So first of all, let me try to look at vi bands dot dat. So initially few bands, initial bands are for 1 means spin up. There are 3 columns. This is the k points, different p points to corresponding. This is energy, and these are basically this one is representing the spin 1. And if you go to the last, then means half of the bands are for spin 1 and half of the bands are for spin 2. Means one is up spin and another one is a down spin. So I have to plot it. For similar information is there with me in the DAT files for the density of states. For example, but in density of states Fermi is not shifted, but in bands I have shifted the Fermi energy. So I have to apply certain transformation there, because I have to set the Fermi energy at 0, or you can call it as E minus EF. In some books or some papers it was written as either Fermi is set at 0, or you can scale it as along the energy axis it was written as E minus EF. So one and same thing. Star dot dat. Yeah, let me try to plot it, or let us have a look at it. Say for example DOS underscore total DOS dot dat. All are similar. Say information for spin 1 and the spin 2. See, so XM Grace is there with us. Plot directly bands dot dat. And in the bands dot dat, let me drag it up to here, because in the other side I am interested to yeah, and go to arrange graphs and take its duplicate it is overlapping over this, so drag it from here to here and delete this whole data. It is not needed. Yeah, kill data. So it's empty now. And here let me go to the axis properties. Y axis, it is already there with you. You need not to worry what is happening.
it is -5 to +5, say in a step of 2. And here again let me go back to say this value is gamma is 3.560,247. So 3.56 is there, axis it is 3.56, right? So I have changed its value from x-axis, it is 3.56, right? And we can put high symmetry points later on, but let us do one more thing, because half of the bands are for spin 1 and half of the bands for spin 2. Half of the bands are for spin 1 and half of the bands are for spin 2. So here 29 bands are there, means it is started 0 to 29, so it is starting from 0, that means 30 bands are there. 30 bands means 15 for 1, so I have take 0 to 14 for spin 1 and 15 to 29 for the spin 2. So I have selected, I go to top, put a key on control and shift, and keep on selecting up to 14, S14, and then make their color it's little bit darker, and you can see all these things when I upload it on YouTube, so need not to worry if it is not visible to the last, but I am just telling that what I am doing. Then after that it is 15, yeah, starting from 15 to 29, and I change the color, yeah. So bands are different, this magnetic system is there. For spin 1 bands are different and for spin 2, and if your system is non-magnetic, then bands are already there but they are overlapping, right? If you do calculations for systems which are non-magnetic, but you are doing calculations spin polarized, then again you are having two bands are already there, but you will get bands overlapping over each other. Now let us come back to this, what we call density of states. So if I try to look at the density of state data, if I directly plot total DOS dot dat, then that is like this. But if I want to plot energy along with band structure, then energy is along y-axis in band structure and k is along x-axis, so that means I have to shift the energy column, right? So for that what should I do? Means if I want to plot it here, go to the data and import, yeah. So first of all let me plot total DOS. I am taking single set rather than taking, we have to take the block data, and then OK. Now energy is in the first column, but we required it in the second column. So because I am plotting, so 2:1 density of state, because what is there, density of state in the second column, so energy in the first column. So 2:1 we have shifted, so it is 2:1, and then third column is also there, so 3:1, right? And similarly
uh, let me go to the, so let me recall the order. First of all, it is for the up spin and down spin for the total. Then I am taking it for the 4s also. So I have chosen 4. Okay. And then again for 4s it is 2:1 and 3:1. And then take DOS for 3D dot dat. Okay. Then again 2:1 and then 3:1. Now I have to shift the Fermi energy. First of all, I have to shift the Fermi energy. So there are two possibilities. So it's very interesting. If I look at the, say, for spin 1 density of state should be like this, and the for another one it should be like this. So I have to apply the transformation. So spin 2 is at the second place, spin 1 is the first place. So what should I do? I will apply some transformations. So for that, go to the axis properties first of all. Say it is, take it first of all x-axis from, because it is 0 to 4. It is 0 to 4. It is almost 0 and it is 4. So let us take it minus 4 to 4. Minus 4 to 4. Just see it. Then y-axis I have for the band structure, it is from minus 5 to 5. So I will do it as like this, minus 5 to, sorry, not here, but for the y-axis it is minus 5 to 5 in a step of 2. Because scale for band structure and density of state should be identical, but I have not shifted the Fermi energy. Band structure I have shifted the Fermi energy using a command, what we call GNU bands.f, but here I have not shifted. So for that, what should I do? Go to here, in data transformation, select all. I have selected all here. Then y is equal to y, because minus minus will become plus, and what is the value of the Fermi energy? Its value, which I have noted, it is 8.71519, and then apply only one time, not two times. Then another thing, this is for spin 2, means down spin. So it's better down spin looks like along the negative axis. So it is, I will apply the transformation x is equal to minus x, and second, fourth will again, second, fourth and sixth position, it is this one, and similarly for the sixth it is this one. Now change their colors. Again go to here, click on it. Say first 2 is for total density of states. So write down total. First of all, make it thick so that it is visible, and let us call it as select 1. For writing down the string, it is the total DOS, and next third and fourth is for the 4s orbital. It corresponds to 4s orbital, and let us first of all choose their colors as red, any color whatever you want. And then for this and this, somebody is asking me, sir, how do we decide that which bands are corresponding to what? So this is a way, means we can have certain idea, rough estimate. So it is for the 3D. So that means total density of state is mainly because of 3D orbitals, and for 4s are contributing very less, and magnetic moment only because of the 3D orbitals. If you do it for the different
d orbitals, say 5 orbitals are there, then you can also plot their density states and you can have idea about that. So you can see Fermi के आसपास कौन से orbitals कहाँ पे contribute करें, because Fermi is here. So say it is for 4s and it is for 3d. So this is a way that how we look at the magnetic system, you plot their band structure and the density of states. So whatever you data obtained from your software, you are using Orca, if you are using BASP or Quantum Espresso, try to look at the data, what information it contains, try to understand that and then plot it. Don't do ki it was written somewhere ki put this command you will get this and put this command and you will get this. It is of no use, right? So magnetic system is clear to all of you. Yeah, you can, yeah. So let me show you. I think I have to save it, say, yeah, you can go to the save as and here write down say electronic .agr. agr is the extension of XM Grace file, so that you can make changes. कई बार हम क्या करते हैं, simply save कर देते हैं और save करके वो dat file हमारी overwrite हो जाती है and data is not there with us, right? I have saved it and then if I try to look at out file, say, so it tells us that what type of material you are studying. It is say system name and the system type is also there somewhere. Yeah, it shows that system type is a bulk. That's a bulk material. It's a bulk material. Now let me go to the magnetic moment. People are sometimes may try to do calculations for the stress and the strain curve, right? So there is a go to the end. This is the magnetic moment. Spin moment. In fewer version it is q up minus q down, or it is the spin moment. It was already there. So it is the magnetic moment, Bohr magnet, total magnetic moment. Now if you are interested कि कौन सा एटम कितना मैग्नेटिक मोमेंट दे रहा है, इफ सो ऊपर एक अलग से ब्लॉक आएगा. If molecular charge population is there with us, let me go back. Oh, sorry. Yeah, I'm very late. After molecular charge population, yeah, it's for the spin up and spin down. It's molecular charge population analysis. Spin up की information यहाँ पे है and यहाँ पे spin down की है. If you take a difference of up minus down, that's a Q total corresponding to up spin 5.143, and it is for Q down it is atom by orbital wise. So if you compare this data, then immediately find out that which orbital is contributing more for the magnetic moment. Say it is minus, it is this, so the difference will be large, because the difference of up minus down charge gives you the total magnetic moment. So इस यहाँ पे इस ब्लॉक में जहाँ पे चार्ज
का एनालिसिस हुआ है मोलिकुलर चार्ज पॉपुलेशन के जो ब्लॉक्स हैं. समटाइम्स पीपल आस्क फॉर द बेटर चार्ज एनालिसिस. For that you have to put on more flags, but molecular charge population do better. So one and same thing. So यहाँ से आपको ये पता चलेगा कौन सा ऑर्बिटल कितना मैग्नेटिक मोमेंट कंट्रीब्यूट कर रहा है. क्लियर? ऑर्बिटल बैंड स्ट्रक्चर यू हैव टू गो फॉर फैट बैंड एनालिसिस. दैट विल लिटिल बिट ट्रिकी और उतना ज़्यादा उसमें पता नहीं चलता है. सो बेटर है आप डेंसिटी ऑफ स्टेट और प्रोजेक्टेड डेंसिटी ऑफ स्टेट से ही उन बैंड्स का एक एस्टीमेट ले सकते हो. राइट कि यहाँ पे ये दीज बैंड्स आर कंट्रीब्यूटिंग मोर. वहाँ से भी यही पता चलेगा. फैट बैंड एनालिसिस में जो बैंड आपका थिक होगा सो दैट मीन्स वहाँ पे वो ऑर्बिटल ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उस रीजन में. सो डेंसिटी ऑफ स्टेट मीन्स प्रोजेक्टेड डेंसिटी ऑफ स्टेट गिव्स यू बेटर information. You can go for, if smaller number of atoms are there, then you can go for fat band analysis. If large number of atoms are there in your unit cell and different species are there, then it's very difficult. It's a large data. The chaos is there. So generally जो diameter contributing atoms हैं, जो like CD है, हाँ हाँ तो generally ना उनकी ही magnetic moment ज़्यादा prominent है. वही prominent होगी. Near वही रहेगी. Electronic section में भी वही. Because the orbitals which are symmetrical, they are not contributing. The which are more unsymmetrical, and those are contributing more. So is this clear? Okay. Then there is one more thing. Yeah. Just minute. And this is stress tensor C11, C12, something like that. This is a block. It is used to calculate. It is in the kilobar. It is used to calculate the stress or other elastic constants. This block will help you who are interested to do calculations with the stress versus strain curve. This block will help you out. And forces are almost zero here. It is in the kilobar. You can do some apply certain multiplication factor so that you can change it. You can convert into GP, etc. So now everything is clear. Huh? हाँ yes. उसी से निकल के आउट फाइल में इंफॉर्मेशन बैठी हुई है ऑटोमेटिकली. आपको बार बार रन करने की ज़रूरत नहीं है. Okay. You can also do better charge analysis in CS star, but you have to put more flags on. You can do COOP analysis, COHP analysis also. That is also there with it. So now it's more than enough for you regarding magnetic system.
I have given you the flavor and how to read data so that you are able to do so many things because you have a lot of time. हाँ 4 ले लो बेशक, डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशंस यू कैन ट्राई. अब हाँ this is up, this is down, this is up, same magnitude, and it will automatically relax the spin. It will do whatever is minima, where it will get minima. कोई flag नहीं automatically. Strain, okay. For applying strain means 2 types of strain. या तो मैं चीज़ को खींच रहा हूँ या प्रेस कर रहा हूँ. When I am pressing, that means I am decreasing the lattice constant. So you can decrease manually. Yeah, manually. See, computer doesn't mean, एक चीज़ का ध्यान रखना सभी ने, कंप्यूटर का मतलब ये नहीं है कि आपको हर चीज़ की स्क्रिप्ट मिलेगी. I shared with you script right now. In the beginning, ebs-lat.sh. शुरू में क्या होता था कि sir told me that do a simulation for hydrogen molecule. I did it for, and then sir asked me to do a calculation for some system, say aluminium. I did calculation for aluminium, and I do all these things manually. Then sir told me that script is something like this. So people run the script and go outside, and then it will be over. Then it will take for me, after 1 year, I understand that what my supervisor is saying to me, and then I made this script and shared it at that time. After that, so many people did all these things. So then I realized the importance of script, and after that, for parallelization of CS star, I write down so many steps. I do the calculation, and I told it to my student Narendra, and he made a script for me. Sir, ये script मैंने बना ली, and in that script he acknowledged Professor Mohanlal Verma and also me in that script. So I told him that script is there, and he made a script and made it available. I think Mohanlal Verma sir जो हैं CS, उनके उसमें आपको वो script मिल जाएगी. Then I realized it's a one script. If some changes are made and there is some problem, maybe some problem in the future, then I split that script into 3 parts and I put it available. जो YouTube पे कमेंट सेक्शन होता है उसमें मैंने वो स्क्रिप्ट वहाँ पे पुट करी हुई है. वैसे लोग मेरे से मांगते हैं तो मैं मेल कर देता हूँ, बट अदरवाइज मैंने उसको स्प्लिट किया. लीनियर अलजेब्रा की अलग से स्क्रिप्ट है, नेट CDF की अलग से स्क्रिप्ट है, MPI इंस्टॉलेशन इट्स स्क्रिप्ट विल बी सेपरेट. सो आई स्प्लिटेड दैट स्क्रिप्ट इनटू 3 पार्ट्स. मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूँ शेयर कीजिए, एंड यूजिंग दैट स्क्रिप्ट मीन्स दोज 3 स्क्रिप्ट्स जो मैंने स्प्लिट किया. जो स्टूडेंट है मेरा, ही इज़ डूइंग PhD इन अबू धाबी, तो ही ऑलवेज कीप ऑन शेयर. रिसर्च ऐसे नहीं आएगी. सी द कॉन्फिडेंस ऑफ दीज पीपल जिन्होंने GST को ओपन एक्सेस दी हुई है. क्वांटम एस्प्रेसो ओपन रखा हुआ है, ओरका ओपन एक्सेस पे है. अगर वो लोग ओपन एक्सेस कर सकते हैं तो क्या हम एक दूसरे के साथ एक दूसरे को सिखा नहीं सकते हैं? क्या आप रिसर्च कर सकते थे? बास्प खरीद सकते हो? बास्प कितने लोगों के पास है? कितने लोगों के पास है बास्प? 1 और 2 3, बाकी क्वांटम एस्प्रेसो. सो दैट मीन्स रिसर्च मीन्स लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम ओपन है, सारी साइंस कम्युनिटी लिनक्स यूज़ करती है. विंडो में तो हमारा काम चल ही नहीं सकता.
सो हम लोगों को चीज़ें छुपानी नहीं है, जिसने सीखना है वो कहीं से भी सीख लेगा, बट जब व्हेन वी ट्राई टू टीच समथिंग समबडी देन वी लर्न मोर, दैट शुड बी द एटीट्यूड। मैं यहाँ इसलिए आया हूँ, जो मुझे आता है मैं तुम्हें सिखा सकूँ। कल को आप जब मेरे से कभी मिलो, सर आप इसको ऐसे कर लो, हमें ये शॉर्टकट आता है, तो वो अच्छा लगेगा मुझे। ठीक है, सो कीप ऑन शेयरिंग। अगर मैं आपको सिखा रहा हूँ तो आप अच्छी स्क्रिप्टिंग सीख सकते हो, आप अलग से छोटे छोटे कोड लिख सकते हो, आपका टाइम बचेगा। ठीक है, सेव ईच अदर्स टाइम so that you can do more innovative, because you people can do more innovative, we cannot do। हम आपको बता सकते हैं ऐसे काम होता है, तो you have the potential and it's like a game। so now quickly come back to the materials modeling, right? It's very interesting। मॉलिक्यूल्स एड्सॉर्प्शन, 2D लेयर्स कैसे बनती है, 1D कैसे बनती है, जीरो डायमेंशनल कैसे बनते हैं, एड्सॉर्प्शन कैसे की जाती है। मैं FDF नहीं बनाऊंगा ना, मैं रन करूंगा। आई जस्ट टेल यू विद द हेल्प ऑफ GDIS दैट हाउ GDIS वर्क फॉर अस। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। ये बैंड स्ट्रक्चर 2D 0D पे कोई काम नहीं आने वाला टाइम में। अभी आपको एड्सॉर्प्शन करनी पड़ेगी, कोई इम्प्यूरिटीज डोप करनी पड़ेगी, पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा। ये चीज़ें हो चुकी हैं, सिंपल चीज़ें हो चुकी हैं। वर्कशॉप में इससे ज़्यादा नहीं होता, 7 दिन में इतना ही हो पाता है। ओके, सो लेट मी गो टू, आई थिंक देर इज ए वेबसाइट मटीरियल प्रोजेक्ट। What should I do? Yeah, Materials Explorer, that will be better. Oh, login with the Gmail। Let me go to MOS2। ये MOS2 है। दिस इज MOS2। लेट मी गो बैक। उसी को देख लेते हैं। चलो, इट इज डाउनलोडेड। go to the downloads। okay, it's not there। again go back to hexagonal। you can export it as SIF file, symmetrized, or you can make it as, you can download it SIF file। SIF file is downloaded, so I copied it from there। I am just coming outside, mkdir test directory I am creating। I am going inside it and copying it from downloads MOS2
dot sif to here, and gdis mos2 dot sif file. Say you can download any sif file. Just see, it's a bulk mos2. It's a bulk mos2. You can repeat it, you will get bulk material. I told you in my lectures that it is a van der Waals material. So how you will distinguish between a simple material or a van der Waals material? See that this distance is a very large, little bit. Yeah, relatively it's a larger distances in comparison to these. So that means this is a van der Waals material. If you see such type of signatures, then you can call such material as a van der Waals material. It's a preliminary investigation, just looking at it. It's a van der Waals materials. अब मुझे बल्क बनाना है, बल्क है ये, सॉरी मोनोलेयर क्रिएट करनी है. सो मोनोलेयर क्रिएट करते हैं. कैसे करेंगे? गो टू हेयर. मैंने क्या किया, एक लेयर को हटा दिया, यहाँ से सिलेक्ट किया एंड प्रेस डिलीट. अभी नहीं, ओह पूरा ही डिलीट हो गया, डोंट वरी. लेट मी ओपन इट अगेन. Yeah, MOS2. It is. Oh, let me open it again. इसको हटा दीजिए यहाँ से. जैसे ये था, ये डिलीट हो गया. सेलेक्ट दिस, ये डिलीट हो, इसमें कुछ प्रॉब्लम दे रहा है ये. सो एक काम और करते हैं. And it is along the z axis. It is along z axis. So पहले इसका FDF बना लेते हैं, right? So FDF बनाने के अलग अलग तरीके हैं. ये आ गया. So let us make it as save 3d.fdf. कार्टीजियन में सेव करना है, फ्रैक्शनल में रखना है. इफ यू वांट टू सेव इट इन द कार्टीजियन, इसको टिक कर दो. सिंपल रखना है, फ्रैक्शनल तो फ्रैक्शनल में रहना है, ठीक है. सो लेट इट बी इन द फ्रैक्शनल. सो 3d.fdf हो गया. ये 3 डायमेंशनल था. एक काम करते हैं, लेट मी गो बैक टू माय सिस्टम. vi 3d.fdf, ये आ गया मेरे पास. थोड़ा सिस्टम वही है. व्हाट इट डिड कि एटम्स को अलग से थोड़ा सा रखा हुआ है. मीन्स MO1, MO0, MO1, S2, S3, S4 एंड S5. आप इसको सिंपल कर सकते हो, मीन्स इसी फाइल में चेंजेस करके. लेट अस मेक इट एज, सॉरी, ये नंबर ऑफ एटम्स ठीक है. नंबर ऑफ स्पीशीज इज 2. नंबर ऑफ स्पीशीज इज 2. सो MO कहाँ पे है मेरा पास? जो 2 था, 2 को मुझे क्या करना पड़ेगा? ये 2 क्या है? MO ही है. सो लेट अस मेक इट 1. और 3, 4, 5, 6 को क्या करना है? दिस 3, 4, 5, 6 को मुझे क्या करना है? लेट अस मेक इट एज 2. It is 2, it is 2, it is 2, it is 2, and here delete. So sulfur is represented by 2, so let us call it as 2, and it is MO, right? Now everything will be fine, and let us save it, and and let us open GDIS 3d.fdf. It's one and same thing. Now let us do more trick here. Now let us try to delete this. If it is, oh no, it's again problem. एक काम करते हैं, let us do it manually. मैनुअली मुझे क्या करना है, इसको हटाना है यहाँ से.
मॉलिब्डेनम का दूसरा एटम हटा दिया, एंड देन 0.25 था। इसके आसपास क्या हो सकता है, इसके आसपास एक तो ये 63 वाली वैल्यू आएगी, इसको हटा दो यहाँ से। जस्ट मैं Z देख रहा हूँ बिकॉज माई स्ट्रक्चर इज अलाइंड अलॉन्ग द Z एक्सिस, it is aligned along Z axis, so I think it is also not needed, and yeah, it is also not needed. So number of atoms will be now 3, and it is now, it become a 2D material, it become a now 2D material. अच्छा ये है 3D, ओके कोई बात नहीं, GDS 3D.FDF, ये 2D बन गया। अब वैक्यूम पता नहीं कितना सफिशिएंट है कि नहीं है, इट्स अगेन इशू। एक ट्रिक अप्लाई करते हैं, जब एक्चुअल कोऑर्डिनेट्स होंगे तो वो एक्चुअली रहेंगे, फ्रैक्शनल गड़बड़ हो जाते हैं, ठीक है। सो एक काम करते हैं, लेट अस सेव इट एज $2D underscore 1.FDF, but let us save it as Cartesian coordinates. एक काम और करते हैं, इसको किसी और नाम से भी कर लेते हैं, as 2D2, बट इसको सिंपल उसकी तरह सेव करते हैं, ठीक है। ओ सॉरी, .FDF शुड बी देयर, सेव कर लिया। अब दोनों को देखते हैं, या एक काम और किया जा सकता है कि gedit it is 2D 1.FDF and 2D 2.FDF, दोनों फाइल्स को देखते हैं। यहाँ पे ये आ रहा था 13.37, और यहाँ पे जो दूसरा था, और यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स कैसे हैं, they are not the fractional coordinates, they are the actual coordinates, Cartesian coordinates are there। दूसरे में ये फ्रैक्शनल कोऑर्डिनेट्स हैं। एक काम करते हैं, दोनों में ना जो Z है उसको 20 कर देते हैं, कि वैक्यूम मुझे मेरी मर्जी का चाहिए, इसकी मर्जी का थोड़ी चाहिए, राइट। सो लेट अस मेक इट 20 बोथ, फिर देखते हैं क्या होता है। ये 20 कर दिया मैंने, इधर भी, ओ सॉरी ये रह गया, 20 नहीं करना, 20.0 करना, सॉरी 20 करोगे कभी नहीं कैलकुलेशन चलेगी, 20.0 करोगे चल पड़ेगी, बिकॉज ही इज कंसिडरिंग इट एज ए रियल नंबर, नॉट एज ए इंटीजर। इंटीजर्स को नहीं रीड करेगा इस केस में, सो ये ख्याल रखना है आपने। ओके, सेव कर लिया दोनों को, ठीक है। अब ओपन करते हैं, ये ओपन हो गया 2D1, एक और ओपन कर लेते हैं साथ में, 2 वाले को भी ओपन कर लेते हैं। ये क्या हुआ, जहां तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स है देन देयर इज ए नो प्रॉब्लम, और जहां पे मैंने फ्रैक्शनल कोऑर्डिनेट्स किए वहां प्रॉब्लम हो गई। इट क्रिएट्स ए प्रॉब्लम फॉर मी, कुछ गड़बड़ हो गया यार। इट मीन्स कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स भी कई बार मेरे बड़े काम के होते हैं। तो आपने ये देखना है कि मुझे कब कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का यूज़ करना है, कब फ्रैक्शनल कोऑर्डिनेट्स का यूज़ करना है। तो वैक्यूम मैंने 20 एंगस्ट्रॉम का कर दिया, मुझे 30 रखना होगा, मैं 30 भी रख दूंगा, बिकॉज जब आप कोई मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब करवाओगे तो आपको वैक्यूम बढ़ाना पड़ेगा, तो वो मॉलिक्यूल तो शीट से भी इंटरेक्ट करना शुरू कर देगा, ऊपर वाले मॉलिक्यूल से भी इंटरेक्ट करना शुरू कर देगा, तो जो आपको चाहिए वो नहीं हो पाएगा। इसी तरह से पॉइंट क्लियर हो गया ये, ओके। सो लेट मी कम बैक टू, अगर आपने इसको रिपीट करना है इमेजेस में, यू कैन रिपीट इट, से 6 ये बन गया आपके पास, ये देखिए ये इमेजेस तैयार हो गई आपके पास। मेक इट ए सुपर सेल, मेक इट ए सुपर सेल,
लेट्स मेक इट ए सुपर सेल, ठीक है। तो इसको आप इस तरह से सेव एज कर सकते हो, sc.fdf लिख दो नाम, इट्स अप टू यू। अब आप इसमें एटम्स को डिलीट कर सकते हो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंगली। अब मान लो मैंने इसमें एक डायरेक्शन में एटम्स को डिलीट कर दिया, सपोज इफ आई एम रिमूविंग द एटम्स, वैक्यूम आपने बच्चे बड़ा सोच समझ के चूज करना है। जैसे मैंने इसको डिलीट कर दिया, ये देखिए जरा, आई एम जस्ट रिमूविंग दीज, ये देखिए, तो ये क्या बन गया मेरे पास, वन डायमेंशनल सिस्टम बन गया। सफी वैक्यूम अभी उतना नहीं है, बट इट हैज बिकम ए 1D टाइप सिस्टम। इसी तरह से आप दोनों साइड से एटम्स को हटा दो, ये 0 डायमेंशनल जैसे सिस्टम बनने लग गया। So this is a way that how GDIS will help us to make 0 dimensional system, 1 dimensional 2D, and how we can play with the vacuum. वैक्यूम हम उतना लेंगे कि उसके नियरेस्ट नेबर्स के साथ डिस्टेंस ना हो। 10 is okay, but if you go for 15 that will be much better, because शीट की अपनी थिकनेस भी है। ये थिकनेस कम से कम 3 या 4 एंगस्ट्रॉम होगी। आप बोल रहे हो आप 10 रखोगे ओवरऑल या 12 रखोगे तो वो कम पड़ेगी, यू हैव टू चेंज इट। सो 15 इज सफिशिएंट। बट अगर आपने डोपिंग करनी है या मान लो एड्जॉर्प्शन करवानी है किसी मॉलिक्यूल की, तो मॉलिक्यूल के हिसाब से हो सकता है वैक्यूम आपको 40 भी रखना पड़ जाए। जैसे हमने वैक्यूम 15 रख लिया है, तो हमने एक फॉर्मूला भी देख लिया इसके आगे तो वो जो वैक्यूम का कोई रोल नहीं है फोनोन के साथ। 15 वैक्यूम बोलते हैं कि सफिशिएंट है। अगर हमने 20 कर लिया वैक्यूम और फॉर्मूला नेगेटिव आ गया, तो इसका मतलब 15 पे इंटरेक्शन हो रही थी कुछ, हो सकता है, वही कुछ हो सकता है। और वैक्यूम की बोलते हैं 10 से कंपेयर की सफिशिएंट और 15 सफिशिएंट होता है इलेक्ट्रॉनिक प्रॉपर्टी। एक सिंपल चीज़ देखना, 2 हाइड्रोजन एटम को अपने पास ला रहे हो आप ना, ठीक है, तो 15 एंगस्ट्रॉम के आस, मतलब वैसे तो वो 10 के आसपास, 10 के 7 या 8 के बाद आपको एनर्जी ऑलमोस्ट कन्वर्ज करने दे जाता है, बट 4th और 5th डेसिमल प्लेस पे जाके वो एनर्जी एक वैल्यू को कहीं 15 के आसपास जाती है। तो हाइड्रोजन तो 0.8 था, 0.8 या 0.9 एंगस्ट्रॉम के आसपास है। सो दैट मीन्स 14 तो उसी में आ गया। ये तो लार्जर एटम्स हैं, इसकी अपनी एटॉमिक रेडियाई है। तो आप अगर 15 लेके चलो, MOS2 के बड़े बड़े एटम्स हैं, दे आर नॉट स्मॉलर इनफ। तो मेरे ख्याल से इनके ये जो लेयर होगी 3 या 4 एंगस्ट्रॉम। डॉक्टर अशोक कितनी डिस्टेंस होती है एस और उसके बीच में? 3.5 है ना, इनके बीच में 3.5 है। ये सल्फर था, इसकी अपनी एटॉमिक रेडियाई भी है, तो कम से कम 1 एंगस्ट्रॉम ऊपर तक जाएगा, इधर वाला भी जाएगा, तो कम से कम 6 एंगस्ट्रॉम तो इसी का अपना ही हिसाब किताब बन गया। तो इंटर एटॉमिक डिस्टेंस ले, सेंटर टू सेंटर ले रहे हैं, तो 6 एंगस्ट्रॉम तो खुद चला गया। 15 कहाँ हुआ आपका? 15 में तो वो 6 9 बचा। यू शुड गो फॉर 20 इफ यू वांट टू डू फोनोन्स। आज मैं सर अगर आप बीसी रिलैक्स करते हैं सर, मान लीजिए हमने 15 लिया है, हाँ, तो क्योंकि जब हम फोन ऑन करते हैं सर, हमें बीसी रिलैक्स कराना पड़ता है, हमें रिलैक्स से वो नेगेटिव फ्रीक्वेंसी आती है। BC में जब आप 2D कर रहे हो तो आपका वैक्यूम लार्ज ले लिया, उसके बाद सिर्फ A और B के साथ प्ले करो, नॉट विद द C। C नहीं चेंज करना है। So let me stop the recording. Just a minute. Let me stop the recording. Now it's not needed, I think. So thanks for listening me. And it's very difficult for you people.